Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no es kuv yuav coj peb mus saib lawv thaij movie na. Hnub no lawv tuaj thaij zaj movie uas hu tias Ntxawm thiab Nuj Nplhaib no na. Peb tuaj thaij thaij ib hnub tas no, tshaib kuj tshaib plab, nqhis dej kuj nqhis dej, nqhis txhua tsav txhua yam li lawm tiag cov phooj ywg. Nej tsis tau paub xwb os, hais txog kev mus thaij movie ces nyuaj tshaj plaws li os. Tsis yog yooj yim kiag li na. Ho tus no yog peb tus phab ej Nuj Nplhaib, Nuj Nplhaib. Ho tus no yog Npawg Tooj no na. Tus no hu dab tsi no kuv tsis tau toom thiab. Npawg Kub no los. Zaum no peb mus saib lawv thaij tus movie no na. Nyob zoo Npawg Kub thiab Npawg Tooj. Nyob zoo. Tiag tiag li os Kab no. Koj puas paub hais tias kuv mas nyiam nyiam koj ib leeg xwb na. Cov phooj ywg na, kuv tuav maiv ntawm tes xwb ces ib nyuag tshee nej lam saib na. Ho Kab, koj paub tias kuv mas nyiam koj ib leeg xwb na no. Lug pem ntej na. Tiag tiag li os Kab, kuv nyiam koj ib leeg xwb no. Tiag tiag li mas Kab. Tiag tiag li, kuv nyiam koj ib leeg xwb. Rov qub mas yuav tau li ko. Kab, yog li wb rov mus tsev lawm na. Koj tes koj nyiam ib leeg no xwb. No, bye bye nyab. Koj tig mus nuam rau ya tas koj mam npawg Tooj, tham hluas nkauj hais zoo me ntsis mas, tham txab tawg npaum ko na. Ib ko, daws lawm. Leej xwb na Kab. Npawg Tooj, tham hluas nkauj tham zoo me ntsis mas. Yog li nyob koj Kab, wb mus tsev na. Ces koj mus koj nyob tso ntawd koj ces ntsib tas. Npawg Kub, tos me ntsis mas, kuv nyiam hluas nkauj no na. Kuv nyiam nws na no, kuv nyiam nws na no. Koj li. Npawg Tooj, tham hluas nkauj ua zoo hais me ntsis mas. Ua tsaug, ua tsaug, Kab, mus tsev los. Nyiam koj tiag tiag li, tau nyiam koj mas, nyiam koj ib leeg xwb. Ob niam tus khoob dleb es tseem tuaj ntawm no thiab. Peb tsis zoo thaij movie kiag li no cov phooj ywg na. Ob tug dev no na. Khiav mus. Peb zaj movie kuas Ntxawm thiab Nuj Nplhaib los xaus li no lawm na. Peb thaij tiav lawm na. Yuav tawm sai sai rau tshooj hu tias movie Nyab Laj no na, nej npaj tog.